Sí, te vi, te vi chino haciendo un chino. 6,50. ¿Lo sacas y vuelves a poner? No. Adelanta. ¿Viste?